Mokokchung te KC Infra Project Private Limited pra Imkongliba Memorial District Hospital bunai thakia opor te concern dikhai kena Ao Student Conference pra chiti likhiche. Evaluation team pra inspection jabo pachi kena thakia homoi construction kam tu ini chuli kena jaise. Aro purana chiti ke likhi na thakia nishina crack hua jaga khan bi repair kuri dishe. AKM pra etu mamla opor te clear pra janai dishe ki evaluation team pra kam tu sob inspect na kuria tak construction kam sob tu rokhibole janai dishe. Kuntu juakali May 31 pra hobo, notice na dia tak. IMDH construction kam tu transparency, accountability logo guidelines follow kurina bhal pra bunabole karne etu laga order tu issue kuri ase. AKM KC Infra Project Private Limited ke etu laga mamla opor te cooperate kuribole aro demonstrate responsibility lobole request kurishe. Taikhan pra etu laga mamla opor te koa nishina kam tu kuria nai kushi, AKM pra necessary action tu lobo koina janai dishe.